komunikadu imprensa ofisiál. Sakudu Maputo, mandatu Prezidente da Timor-Leste, Dili, 28 de setembro de 2025. Delegasaun da Timor-Leste, husi Konsellu Komunidade, komu membrus husi fundadores Federasaun da Timor-Leste, hato'o informasaun ofisiál kona-ba estatutu, hakotu mandatu Señór Gabriel da Costa muda Prezidente da Timor-Leste. Informasaun ofisiál fó sai bazeia ba Estatutu Federasaun da Timor-Leste iha artigu 28, alínea 1, ne'ebé hatuur katak servisu ba komisaun, membru ezekutivu fó estruturalmente ninia durasaun termina iha tinan ruma, ninia durasaun mandatu Señór Gabriel da Costa, ho ministru termina ona iha dia 27 de setembro de 2025. Horiseik, no tuir loloos, no fulan tolu antes mandatu termina, no tenke pronunsia data, loron no fulan ba atividade Asembleia Jerál, nune'e bele estabelese komisaun organizadora hodi halo preparasaun ida ne'ebé di'ak molok hakat ba atividade refere. Informa mós ba membrus Federasaun Taekwondo Timor-Leste no públiku hotu katak Konsellu Fundamental no membrus husi Federasaun Taekwondo, husi fundadores Federasaun Taekwondo Timor-Leste, fó hanoin ona liu husi nota informativu sira iha fulan Jullu no fulan Agostu, até to'o fó mós konvite atu konvoka enkontru ne'ebé bele halo preparasaun ba prosesu Asembleia Jerál, maibé infelizmente, Señór Gabriel Costa la iha resposta. Nune'e signifika katak nia lakohi atu pronunsia data, loron no fulan atividade Asembleia Jerál, hanesan hatuur tan iha Estatutu Federasaun Taekwondo Timor-Leste artigu 6, até to'o mandatu termina. Ho situasaun ida-ne'e, hanesan Konsellu Fundamental, membrus husi fundadores Federasaun Taekwondo Timor-Leste, konsidera presiza iha intervensaun tanba viola ona prinsípiu lideransa no funsionamentu legál organizasaun nian ne'ebé mak hatuur ona iha Estatutu Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Tanba ne'e, refere ba Estatutu Federasaun Taekwondo Timor-Leste, artigu 15, alínea 1, iha tempu para Konsellu Fundamental no membrus fundadores Federasaun Taekwondo Timor-Leste realiza Kongresu Estraordináriu. Molok ita hakat ba Kongresu Estraordináriu, hakarak fó sai desizaun hakotu mandatu, nia hetan konsensu maioria husi membrus fundadores Taekwondo Timor-Leste, ho efeitu sira mak hanesan tuirmai. Ida, hahú husi dia 28 de setembro de 2025, ba oin Señór Gabriel da Costa la'ós ona Prezidente Federasaun Taekwondo Timor-Leste, tanba nia mandatu termina ona iha dia 27 de setembro de 2025. Rua, hahú husi dia 28 de setembro de 2025, ba oin Señór Gabriel da Costa hanesan membru Federasaun Taekwondo Timor-Leste baibain, ne'ebé la iha ona autoridade atu halo jestaun ba funsionamentu Federasaun Taekwondo Timor-Leste. Tolu, atu garante funsionamentu Federasaun Taekwondo Timor-Leste, hahú husi dia 28 de setembro de 2025 ba oin, sei jere husi Prezidente Konsellu Fundamental no membrus fundadores Federasaun Taekwondo Timor-Leste até to'o estrutura foun, hafoin halo atividade Kongresu Estraordináriu tuir regulamentu estatutu. Mak ne'e, komunikadu imprensa ne'e halo sei kontinua fahe mós informasaun ba membrus Federasaun Taekwondo Timor-Leste hotu, no treinadór sira bele iha koñesimentu. Informa mós ba públiku katak iha tempu badak Federasaun Taekwondo Timor-Leste sei konvoka Asembleia Estraordináriu hodi hili estrutura foun tuir regulamentu estatutu nian. Obrigadu barak. Viva Taekwondo Timor-Leste! Viva! Oinsá ita-boot sira-nia planu atu harii estrutura foun? Planu ita sei, ami sei entrega fila fali, sei tuur hamutuk fila fali, depois forma fali komisaun, komisaun oinsá para bele prepara ba Asembleia Jerál. Asembleia Jerál Estraordináriu. Ya, oinsá nia durasaun tempu ne'e? Tanba daudaun ne'e, parte Federasaun Taekwondo sei partisipa iha SEA Games. Durasaun la to'o dia 20 de setembro. La to'o dia 20. Ami sei halo iha tempu badak. Kona-ba partisipasaun, la'o nafatin, ne'e la problema. Maibé ita tenke asembleia para bele deside futuru taekwondo futuru. No daudaun ne'e asembleia haruka ona karta balu ba iha. Dala tolu dala haat. Ita perlu sen? Nah. Ya, ha'u husu ba média, para bele fó sai buat ne'e, tuir buat ne'e mak lei, tuir buat ne'e mak lei. Bele, obrigadu. Lai, sir.